Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, yang saya hormati dan saya muliakan Al-Mukarram Bapak Gurunda Hajjah Haji Ustaz Sulaiman Abdullah, beserta seluruh pengurus Yayasan Masjid Nurul As'adiyah Calacu. Yang saya hormati pribadi Bapak Haji Abdul Kadir beserta Bapak orang tua kami Haji Panaungi beserta seluruh panitia pelaksana beserta seluruh tamu undangan, para alim ulama yang sempat hadir dalam acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Muhammadin nabiyyikal karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Tasyukkuru maraja nasaba pammase nennia akkamase sibatanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nennia cahaya manessana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasabari natopada engka hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk pannessai tanra appakacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Nennia paddupai tanra pappuji marajae lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to nasure pammase nennia salamakeng. Mamagi-magi barakka'na tudang-tudangetta nennia nia madecetta, nasabari nawedding ilolongeng asalamakengnge ri wanua lino, engkai mancaji atajangeng asagengangeng ri laleng kuburu nennia anennungeng asalamakeng ri wanua akhirat matti, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyikal karim. Pattongeng asalamakeng sukku lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Degaga maladde ipuminasa pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nato engka laksanakan iye caraewe, mammagi-magi Puang Allah Ta'ala napasiruntuki syafaatna Nabitta. Mammagi-magi nattugengkeng sipa'na Nabitta ri lalenna atuo-tuongeng linota. Nairulle singkerru sininna ampe madecenna naengka weddingngi tettongeng gangka esso najjancingengnge Puang Allah Ta'ala. Nasaba degaga akkacuareng sukku ri lalenna atuo-tuongeng linota iya weddingnge palettuki ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, kecuali ampe-ampe madeceng purae napigau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tapa-tapana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Sebelum ubahas lebih jauh tentang ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, riolo de'napa ripancaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara lahiriah, siaga eganna kitta napaturung Puang Allah Ta'ala mulai dari kitab Zabur, Taurat, dan Injil. Iyaro kitab Taurat e pura narampeni Nabitta, na de'pi gaga Nabitta secara lahiriah. Bahkan, iyako ibacai sininna mappammulai pengantar sampai penutup kitab Taurat, mannessa napoada ri lalenna kitab Taurat e makkada engka siddi kaum hadere. Iyaro kaumnge memiliki keistimewaan ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kenapa Korangnge bicara iya? Masih Taurat. Iyanatu ampai ipodanna Nabi Musa, makkeda engka tau matu pole Musa, satu kelompok dan satu kaum. Iyaro kaum ero kenro-kenro melo massempajang. Bumi itu dijadikan suci baginya, ipancaji mapaccing lino ri sesena. Makkedai Nabi Musa, "Eh Puang, tapancajika termasuk dalam golongan itu." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "De, untuk umatna Nabi Muhammad iyaro." Makkedai, "Engka matu golongan pole, siddi kaum memakai pakaian." Sitongenna iya ko ibaca dalam sejarah, ternyata iya tu lipa'e memang sebenarnya untuk orang Islam. Iya ko kitab Taurat itu napau iya tu lipa sarung itu adalah pakaian umat Islam. Nasaba memang nabahas ki lalenna kitab Taurat, makkeda iya tu sitongenna pakaiangnge lipa'e tu, iyanaro ciri khasna. Napake iyaro, dia akan memakai sarung dan dia akan membasahi mukanya dengan badannya dengan wudu. Nappa makkeda iyanaro ledda'i dosa-dosana ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iyaro air wudu ero jenne ero ledda'i dosana. Makkedai Nabi Musa, "Pancajika, pancaji ummakku iyaro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "De, untuk umma'na Nabi Muhammad." Nappa makkedasi Puang Allah Ta'ala dalam kitab Taurat, dia melanjutkan, makkeda engka siddi umat, iyaro matu umma'e, iyako pigau'i kesalahan, pigau'i dosa, natoba lao ri Puang Allah Ta'ala, natoba lao ko ria, lao uwaddampengi sininna atassalanna, upatamani ri suruga pammaseku. Makkeda Nabi Musa, "Pancaji ummakku iyaro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "De, hanya untuk umat Muhammad." Engka memang to 12 keistimewaanna umma'na Nabitta ibanding sibawa umma-umma majjoloe. Iyanatu ampai Nabi Musa mangillau, "Eh Puang, pancajika umma'na Nabi Muhammad." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Cukuplah engkau syukuri apa yang telah saya lebihkan atasmu." Sukkuruki aga ri sesena engka walekko. Aga keistimewaanna, dia dilebihkan antara golongan mereka. Maka Nabi Musa menerima itu. Narimakkuannanaro, iya ko ibaca iya sebenarnya kitta sebelum turunnya Al-Quran, mancaji agguruangngi maraja lokko ridi, makkeda mestinna kehadiranna Nabitta maladde isukkuru. Bahkan wettunna napancaji Puang Allah Ta'ala Arasy, wettunna napancaji Puang Allah Ta'ala lino, napancaji suruga, tiangnya Arasy itu dibangun oleh Allah dan de napaja kedo, de napaja senre iyaro tiang Arasy. Ini hadis dari Ibnu Mas'ud. Tiang Arasy itu goyang. Iya mana napaja goyang, nataro mani Puang Allah Ta'ala asenna Nabitta ko ri lalenna. Iyanatu ampai makkeda tau panritata, sitongenna magi naparelluki massalawa ri wettu melota millau doang. Magi nato massalawa lao ri Nabitta ko meloki pammulai siddi agaga iya kaminang makanja. Magi nato massalawa lokko Nabitta ko meloki jokka. Magi nato massalawa lokko Nabitta ko to maddeppu-deppungeng. Magi nato massalawa lokko Nabitta ko to massempajang. Karena segala ibadah itu akan sampai di sisi Allah ketika salawat kepada Nabi itu dilantunkan. Pokoknya keistimewaanna salawat lao ri Nabitta. Nasaba iyaro tianna Arasy, iya ko massalawa'i tauwe, salah satu tiangnya Arasy itu tertulis kalimat Muhammadur Rasulullah. Engka asenna Nabitta. Bahkan makkeda Nabitta sendiri, pintunna suruga, kuba-kuba suruga, iyatu kubana suruga sibawa pintunna suruga engka sekko koronoki Puang Allah Ta'ala. Nabi Adam wettunna ipancaji disuruh cenga menghadap ke Arasy, tapi dia tidak mampu, dia hanya melihat cahaya. Dan dia diberitahu bahwa itu adalah cahaya Muhammad. Salah satu anak keturunanmu di akhir zaman dia akan menjadi seorang yang termulia. Laulaka, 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 lama ahlaktul ahlaka. Dikenakan dia iyaro Nabi Adam dia pancajiko. Ini keistimewaannya Rasulullah. Makanya iyolo ipancaji tongenna Nuru Muhammad. Kenri nataro Puang Allah Ta'ala, menurut salah satu hadisnya Nabi, bahwa Nuru Muhammad itu diletakkan di sulbi Nabiullah Adam alaihi salam. Ada riwayat yang mengatakan itu sulbi. Waktunna Nabi Ibrahim yaddempereng tama api, makkeda Nabitta, "Saya ada di situ." Engka aku di dalamnya, di dalam sulbi. Ketika Nabi Musa dikejar, saya juga ada di dalamnya. Tapi itu adalah Nur Muhammad. Bapak Profesor Doktor Nasaruddin Umar membahas tentang masalah Nur Muhammad, sempat beliau meneteskan air mata. Tiri wae matanna wettunna napau makkeda sitongenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko de'ni nulle mala cahayana ri lalenna atuo-tuongeng linota idi umma sellengnge, rugi ladde. Rugi ladde. Magai iyaro cahayana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam luar biasa iya ko irulle malai. Pekko cara malai, tasappai aga maladde napoji Nabitta nipigau. Tasappai iya. Agi-agi kaminang napoji, na maladde napoji Nabitta, tacoba pigau iyaro dan laksanakan itu, maka Allah dan Rasulnya, Allah dan Rasulullah akan mencintai kita dan cahaya Rasulullah ada di situ. Sappai, aga kaminang napoji Nabitta, de' nengka nasalai Nabitta dalam kehidupannya. Tasappai gare. Nomor siji, Nabitta tidak pernah lepas kalimat-kalimat zikir kepada Allah. De' nengka naleppa massikkiri tau ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, Nabitta napuji ladde anak yatim. Yang ketiga, Nabitta napuji ladde massidekka. Gurutta ronna makkeda engka inrenna Nurul Asadia, sitongenna de' nakkinreng. De' nakkinreng Nurul Asadia, Puang Allah Ta'ala ipakkinreng. Iya ko agamana yurusu. Iya ko meloki namo mani de' nawedding makkedai gurutta tau panrita patasawuf e, de' nawedding ilaiyoloang siddi agaga, siga yaseng, sitongenna de' nato berhak tama suruga. Makkedai gurutta, de' gaga tau berhak tama suruga. Magai? Iya ko inawa-nawaiwi atuo-tuongeng linota sibawa dosata, de' to berhak tama suruga. Engka ga tau berhak tama suruga, Bapak? Tacoba gare nawa-nawai aleta. Berhak ki ga tama suruga? Iya ko dosae ipigau e, kesalahan ipigau e, di sini kita tidak, bukan wali, taniaki wali. Setiap hari kita berdosa ketika melihat wanita yang terbuka auratnya, mitaki makkunrai tabbuka auratna, kadang engka kuatto ati makalelea, kadang pangkaukengngi mabela pole aga napagguruangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De' to berhak sitongenna tama suruga karena dosa-dosa yang kita laksanakan. De' to berhak, tapi karena rahmat Allah, rahmat dan rahimnya Allah di dunia ini masih kita bisa raih. De' to berhak, de' to berhak. Siagami engka napakkasiwiangngi lao ri Puang Allah Ta'ala, cedde ladde, siagami engka. Nabitta gangka boro ajena, bengkak kakinya dia berdiri sholat, padahal dia sudah dijamin masuk surga. Yaddampengi sininna dosana, baik yang lalu dan yang akan datang, Allah sudah mengampuni. Tapi de' napaja massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki lolongeng appalang malebbi-lebbi, memang di dalam Al-Quran, perumpamaanna Puang Allah Ta'ala, kamasali sitongenna ko meloi lai rente sininna pahalae, bettuanna sininna passidekkae engka ipassu, engka memang to kedudukan sedekah yang berlipat ganda. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Iya sitongenna jancinna Puang Allah Ta'ala ri sesena tau engkae nafkahkan hartanya di jalan Allah, nasaba mage, tabayangkangngi, wedding matu de' tasangka-sangkai. Tania to eganna, tapi keikhlasanna. Magi keikhlasangnge, wedding jaji engka tau massumbang 10 juta, degaga missengngi makkeda ikhlas ga iyaro tauwe atau de, kecuali Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda tau panritata pattasawufue, iyasengnge ikhlas, pada na nasengnge gurutta, iyasengnge haji mabrur, de nipau. Nasaba Puang Allah Ta'ala missengngi, sama dengan ikhlas. Pada mui ikhlas, iyasengnge ikhlas, de nipau. Surah Al-Ikhlas, degaga ikhlas di dalamnya. Mappammula ayat pertama sampai ayat terakhir itu Al-Ikhlas, tidak ada ikhlas di dalamnya. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Degaga ikhlas di dalamnya, tapi kenapa dia diberi gelar Al-Ikhlas? Iyanatu nakkeda tau panritata, iyasengnge ikhlas Puang Allah Ta'ala pammulanna, iyato cappa. Kapan naleppakengngi lila keikhlasangnge, kurangi, nasaba nolai setang ilalenna. Pasti syaitan sudah masuk di situ. Iya ko tabberengngi waramparatta, nasaba iya maladde napoji Nabitta, bahkan onro ladde'na Nabitta napoji yasengnge passidekka. Engka nengka nassempajang Isya dalam satu riwayat, pas pura mabbere selleng Nabitta langsung makkedde, nasalai jamaah, langsung makkedde tama ko bolana. Nappa tadde mettai tajeng Nabitta, nappa engka rewe ke mattudang. Makkutana Imam Ali pada waktu itu, "Ya Rasulullah, kendui pole ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Engka diko na 3 dirham ko kantokku, wallupai massidekkangi. Mitauka ko mate nengka utaro, nassabari loka bawai masija wassidekkangi." Rasulullah paling cinta bersedekah, napuji ladde, nasaba magai. Sitongenna passidekkae nassabari naonroi asennangengnge, nasaba kesenangan itu ada dua. Engka kesenangan lahiriah, itu sinampe, yako kesenangan hakiki itu yang paling lama. Pada mi paddissengengnge itu, Pak, engka dua. Dalam bahasa Arab dikatakan al-ilmu, yako ilmu, polokki otak. Dan semua orang bisa dapatkan. Sininna tau maggurue, wedding nalolongeng. Itu al-ilmu. Tapi engka paddissengeng de napolokko otak. Tania de napake pikiran, tapi dia menggunakan hati, rasa. Dan itu adalah irfan, bukan ilmu, tapi irfan. Dan itu khusus. Jaji aja takkeda iya tauwe degaga sikolana, de nengka natudang okko bangku kuliahe, de nengka natudang okko sikolangnge, magi nengka wedding missa permasalahangnge. Karena dia melalui hatinya itu irfan, dan orang khusus yang seperti itu. Wedding jaji ri seseta engka. De nakkeda, iya paccaramae makkeda wedding, makkeda yase de. Wedding jaji ri seseta karena mengamalkan ayat-ayat Allah, memperbanyak zikir dan tafakkur, nalebbi Puang Allah Ta'ala, dan itu khusus. Dena iya manenna tau lallungnge iyaro wedding nalolong. Hanya orang-orang tertentu. Siaga eganna gurutta mendalami itu dan dia mendapatkan. Dan wedding talolongeng. Iya pikkiri e, Pak, cinampa. Ilmu yang pikiran itu, iya mi nulle baca macawe, tapi irfan itu jauh. Allah akan membukakan tabir, nabukakan Puang Allah Ta'ala pintu-pintu penutup rahasia Allah bisa bukakan. Karena dia sudah diberikan rahmat oleh Allah. Iyaro tasappa, aja na iya bawang otak ele yasa, asa juga jiwa. Nabitta napake dua tu. Makanya ayat pertama turun itu adalah Iqra. Kemudian Bismi Rabbik. Sitongenna rewe ilekko. Iya kongka ibaca pertama irukku. Iya kongka napikkiriki pertama irukku. Dan yang merusak bangsa Indonesia sekarang nasaba iya. Otak e rosolani negarata makkokkoe. Kita negara. Perpecahan di dunia politik terjadi, saling menyalahkan. De nasappai decenna te tuli jana, tapi taddengi okko. Saya tadi makkokkoe. Iya kongka tau marakko atinna, iya tu tau mabela pole Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, yang kedua, Nabitta sebelum ipancaji ko Puang Allah Ta'ala secara lahiriah, iya ko melo irita kehidupanna masyarakat Arab, dena gaga pada ampe jana wettunna Nabitta ro melo ipancaji. Jana ampena Arab. Magai, de nengka nangga tauwi makkunraie. Makanya to sukkuru ko mammaulu itai na mega makkunrai. Magai, de na gaga pada jana bettuanna liawana angka'na makkunraie ri wettunna pada masyarakat Arab ri wettu ipancajina Nabitta. Nasaba tania ya de niangga tau makkunrai, angga barang. Napake makkamaja inreng ara. Iya ko engka inrenna na de nulle wajo, napinrengengngi bainena. Kada inreng bani baineku sitengnga uleng. Naleppa inrekku. Bayangkan, de gaga engkana makkunrai. Bahkan anak makkunrai dianggap aib. Tapi tacoba gare, taparewe'i gare kolokko masana Nabitta nasaba makkokkoe. Maga engkana makkunrai makkokkoe. Masoli ni. Makkedai to panritata pattasawwu'e, tania lahiran Nabitta hakikinna. Iya ko engka makkunrai solangi alena, kega yaseng solangi alena, dia membuka aurat. Padahal Rasulullah sudah menyampaikan untuk menutup aurat. Iya ko nabukkai auratna, alena tuppanoi kedudukanna ri sesena Puang Allah Ta'ala. De nengka namabela Puang Allah Ta'ala polokku idi, tapi idi ni mabela polokku Puang Allah Ta'ala. De nengka tu namabela Puang Allah Ta'ala. Siddi bawang menne Puang Allah Ta'ala, kena siddi menne, siddi bawang dati Puang Allah Ta'ala leppa polokku idi, pasti mati. Detakan jantung itu tidak pernah berhenti. Itu karena rahmat dan rahimnya Allah. Iyatu Nabi Musa, degaga pada nabi sicopanna tu. Makkedai gurutta, degaga pada Nabi Musa tu nabi galakna, galakna magasenna tu makkutana lao Puang Allah Ta'ala, makkutana lao malaikae. Napurai malaikae, de ro nengka namatinro Puang Allah Ta'ala. Nabi Musa purani malaikae, de ro nengka namatinro Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika de nengka Nabi Musa, makkeda tentu cara de nengka namatinro Puang Allah Ta'ala. Iyaro malaikae nalengi kaca Nabi Musa, natariwai dua, nasuro makkatenni ero kacae. Tettong Nabi Musa nakkatenni matterru ero kacae. Hanya dalam jangka mappammulai arewenni pakkatenni kaca, melo timpa siangnge namatinro Nabi Musa, tadenna kacae naleppa. Tapi poda Nabi Musa, iya ko Puang Allah Ta'ala Musa matinro, tania kaca dua, tapi iya lino maluttungngi. Nappai mateppe Nabi Musa. De nengka nasalai Puang Allah Ta'ala. Tapi kadang hati kita yang jauh dari Allah. Tapi memang lalenna memang, Pak. Nasaba magai gonci motoro'e lagi iparikanto manessa pita maderri yallupai. Apalagi Puang Allah Ta'ala de napita. Makanya tania mata ipake jolo, makkeda gurutta, iya ko matammu wedding muallupai, tapi gunakanlah hati. Atimmu mupake mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko iya ati terbiasa untuk berzikir mengingat Allah, insya Allah engkau akan selalu berjalan di atas kalimat-kalimat zikir. De tu je namarejji, Pak, de tu namarejji. Na iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Namo salawa'e nibaca, namakega baraka'na. Pak, mega tellu rupa tu tau magguru agama. Nomoro siddi, engka tau magguru agama, pahala nalellung. Nalellung appalanna, maga appalanna pribadi. Makkeda iya appalanna makko nalolongeng tau. Engka tau magguru agama, dia hanya mengejar pahala. Engka to tau magguru agama, mitau tama ranaka. Ya. Engka to tau magguru agama, de nengka napikkiriki suruga sibawa neraka, tapi pekku carana namacawe to Puang Allah Ta'ala. Kega natonroi, ketiga-tiganya benar, de nasalah. Iya, ko engka tau massempajang mitau ittama ranaka, laipuji ko Puang Allah Ta'ala, Allah akan mencintai itu. Nasaba mitau ko paccalanna Puang Allah Ta'ala, nalo massompa. Engka to tau magguru, lo magguru agama, melaksanakan ibadah nasaba pahala malellung. Meka lo massempajang sunat duha, beje menre dalleku. Meka pegei sempajakku, beje menre tattambai dalleku. Meka pegei sikkiriku, meka baca iya ayat supaya magi suratul Waqiah ubaca, aregi ubacai Tabaraka, nawedding napasagenia siburuku Puang Allah Ta'ala, napaccahaya siburuku Puang Allah Ta'ala, namemudahkan melewati titian siratal mustaqim. Ubaca suratul Waqiah, magi-magi menre dalleku, namasagena dalleku. Dena marigaga. Engka to tau magguru agama, melaksanakan ibadah, de nengka nanawai suruga sibawa ranaka. Nasappani, pekki carana Puang Allah Ta'ala napojika. Dan inilah yang dilakukan oleh Rasulullah. Iyanatu ampai ku dalam tasawuf makkeda gurutta, yako nakennako musibah aja musappa hikmana. Yako nakennako musibah, napolei ko paccoba, aja musappa hikmana. Nasaba yako engka tau napolei paccoba, nasappa hikmana, tau depa napoji Puang Allah Ta'ala itu. Maka dia itu carana, aja musappa hikmana ko napolei ko musibah, tapi sappa Puang Allah Ta'ala. Dan engkau akan mendapatkan hikmah. Aja na hikmah musappa, apa yako hikmah musappa, tuli melo musappa nyameng. Berarti engkau melihat Allah dari apa yang telah dikasih, yalengngi pole Puang Allah Ta'ala. Tapi sappai Puang Allah Ta'ala ko napoleko musibah, yako Puang Allah Ta'ala muruntu, napitako hikmah. Aja niko sappa hikmah. Pak, mega tu tau biasa, Pak. Dan itu sering kita sampaikan, yako to maccarama makkeda, yako engka musibah poleng, nakkeda we nakenna je musibah bangkero kan, engka mutu hikmana. Sappai hikmana, sappai decenna. Makkeda to panritata pata supaya jadi hikmana musappa, sappai Puang Allah Ta'ala. Yako Puang Allah Ta'ala musappa, rewa kolong-kolong papole itu gaga itu. Aja na decenna musappa, Puang Allah Ta'ala musappa, muruntu impusakna tu. Makanya, Ibrahim bin Adham, siddi tau panrita loppo yang dikenal dengan wali, engka nengka nallaleng pole kamponna lao Makkah, di tengah perjalanan engka manu'-manu' naruntu polo pannina. Poloi pannina ero manu'-manu'e, naleppang iyaro manu'-manu'e koro tengngana kessie. Leppang Ibrahim bin Adham jampari, mita iyaro, makkeda iya manu'-manu'e mate matu iya. Mate matu iya manu'-manu'e, magi na mate? Nasaba degaga wedding nganre ki tengngana padang pasir e. Makkomo tudang Ibrahim bin Adham engka manu'-manu' luttu bawang yanre iyaro manu'-manu'e koro. Polokko pappitto'na ero manu'-manu'e, nappa beng lokko ro manu'-manu' poloe pannina, okkoniro takkajenna Ibrahim bin Adham. Makkeda iya Puang Allah Ta'ala, nantarakengngi, nasuro iyaro sesa'e mantarakengngi. Anre mantarakengngi dalle, Puang Allah Ta'ala matoro iye. Okkoni Ibrahim bin Adham, naleggai sininna bokonna, nalurungi, apa engka boko nabawa. Naleggai bokonna, napalennai okko, nappa jokka, de nabawa boko. Naseng melo ka mitai. Manu'-manu'e lagi napanre Puang Allah Ta'ala, apalagi ko iya. Naleggai bokonna, tapi de nulle mpake dia, Pak. Ini Ibrahim bin Adham, naleggai bokonna, nataro ke tengngana padang pasir, nappa jokka. Duangngessoi duampenni jokka de gaga anre nalolong. Sampai 3 hari 3 malam, de sigaga anre nalolong. Makkeda Ibrahim bin Adham, berarti yasei pakkamasena Puang Allah Ta'ala lokko manu'-manu'e nokko ria. Tumetto ko atinna. Tapi iya paherangi Ibrahim bin Adham pada malam kelima, de nengka nanre, de nengka minung, de namaliwasa, de namadekka. Iya mana nasadari makkeda de umadekka, de umaliwasa, pada hari kelima dia berjalan, limangngesso limampenni de nengka nanre, de minung, tapi de namaliwasa, de namadekka. Makkeda Ibrahim bin Adham, yase ipakkamasena Puang Allah Ta'ala lokko ria na lokko manu'-manu', iyana manu'-manu'e manre nappa messo iya de wae messo. Aga maknana iya, Pak? Napoi Ibrahim bin Adham dalam kitabnya itu, makkeda sitongenna tau sukkuru'e, tau makanja'e, gossewwana lao ri Puang Allah Ta'ala, tau tawakkale lao ri Puang Allah Ta'ala, de nengka namarasa kekurangan. De' to nengkani sessa, masessa pakkalinonna. Iya motu yakkatenni massa. Dan itu yang dilakukan oleh Nabi. Baiti jannati. Maderri Nabitta de' nadukku dapurenna tellungngesseng tellumpenni. Engkami maknaiwi dua pemaknaan. Engka makkeda de' nadukku dapurenna Nabitta 2 hari 2 malam, memang de' gaga anrena. Engka to sahabat makkeda de', para ulama kita mengatakan tidak. Justru de' nadukku dapurenna Nabitta, de' na de' gaga anrena, nasaba tuli bawangi okko tauwe. Nengka gaga nagere sahabat e nabawanni Nabitta. Karena kecintaannya kepada Rasulullah. Makanya, siddi to pammase iyatu, Pak, ko engka tau magala mabbagiangngi anrena. Siddi to barakka maraja. Iya ko ciaki accappureng anre, makkedai gurutta, biasakan bersedekah. De' mucappureng anre. Iya ko engka kampo, de'na nasilele tauwe, marejji pakkalinonna ko. Kemudian yang ketiga, tamani okko kehidupanna Nabitta cedde, iyaro Nabitta wettunna kallolo, sebelum ijajiang jolo, indo'na Nabitta makkunrai matanre siri na makanja ampena. Ambo'na Nabitta aroane matanre siri na makanja akhlakna. Sialai aroane makanja'e ampena na matanre siri, siba makkunrai matanre sirie, aroane malempu makanja ampena, siba makkunrai matanre siri na makanja ampena. Jajiangengngi ana, makanja'ni metto. Apa dui ya siruntu. Tacobai gare bali. Makkunrai makurasiri, siruntu aroane makurasiri napabbelleang. Cobai. Makkunrai makanja ampena, makanja akhlakna na matanre siri, siala sibawa aroane makanja akhlakna, toto narekko masalai anakna. Tapi tacobai gare bali, makkunrai makurasiri, siala aroane makurasiri, toto ko madeceng anakna. Iyanatu ampai make ganana, Pak. Ko napawai lao pesantren, nasa tadodongi gare cedde ustaz. Kaka dero nangka tasure te dodongi, nasa sininna rupanna ustaz e tamakko masigi e maccarama sadde bola ro pura manenni nawarru. Makkeda kappe di ulunna anak tentara pabbalu kene warru. Rekko carana kasi madeceng, lao tanai-tanai bawang makkeda aga memang tagorani wettunna anana, maga memang ampeta, iya ko de' nisseng mangaji makkunrai, nappa ipaciala roane de' to nisseng mangaji, Pak, pekko carana kasi melo didi anakna mancaji madeceng. Nalai deceng okko kampotta, dan ini pusat memang ulama. Ko ki Sulawesi Selatan terkenal itu Sengkang. Dan itu dikenal di mana-mana. Anakta aga natu kokki monro kampongnge engka assikola pesantren, na anakta de' nisseng agama, musibah lompo iya. Padahal makkedai Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Inni ahammu bi azabi falamma ra'aital umural masajid wa julasa'il Qur'an wa wildanil Islam." Tellu rupanna pabelai musibah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inni ahammu bi azabi." Meloka panoi paccallangi ko sidie kampongnge. Bahkan pada ko makkedai Puang Allah Ta'ala, meka panoi paccallangi ko Sengkang. Falamma ra'aital umural masajid, lau pada iyaro musibah, nasaba magai, engkai atakku ro ri masigikku. Iya ko meki pada musibah taroni bolana Puang Allah Ta'ala, memakmurkan masjid. Wa julasa'il Quran, engkai tau tuda-tuda baca Quran Puang Allah Ta'ala. Wa wildanil Islam, anak-anak biccu engkai magguru Quran, magguru agama. Itu luar biasa. Pesantren As'adiyah siaga eganna tau pole magguru agama. Iya ko massumbangi, nappa patetto ta sikola, iyaro sikola tasumbang 5.000 rupiah, iya ko irita de' nasiaga angka'na. Tapi iya ko tettongi tekkoro, kiro nanae magguru Bismillahirrahmanirrahim, bawangi paggurunna ko gurunna. 19 hurufuna, iya ko nabacai, 190 appalanna. Nappa, iyaro nanae ro matu, nabaca setiap melo manre, akkasiagai nabaca bismillah, tette iyatu tau massumbangnge lolongeng amal jariah. Iya ku iyaro nanae matu maraja mancaji guru, 100 muridna, napaggurui muridna, 100 baca bismillah takali rewe lokko ridi, iyanatu nakkeda Nabitta, engka ummakku ko sori monri tasseleng mitai appalanna sitodong-todong tama, makkeda tinrui je pole iya ko nadeje nasilengka ujama iye, makkeda Puang Allah Ta'ala sumbangemmu mancaji amal jariah, iyanatu mulolomu polokko passidekkamu. Luar biasa itu, Pak. Nasiaga eganna anak-anak massikola ko. Anak yatim engkai ipanre. Siseng ibawa timpu anre hallala iyalengi namo cedde'ni. Kada yang nggak biasa ini. Idi tau sogi eko di 50 mi sebbu yang nggak biasa ni. Padahal sangat berharga bagi anak yatim. 1000 rupiah maladde matanre nilainna ri sesena. Magi Nabitta nasuroki berbagi, makkitu sitongenna. Kemudian, engka rahasiana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bettuanna tania makkeda de nasubbui Nabitta. Tapi engka ternyata makkeda tau panritata, nakaji tau panritata, nalolongeng makkeda engka aga-aga najama Nabitta, kadang de nappitangngi. Okki laleng bolana najama. Bahkan engka to aga-aga napigau Nabitta, de nengka nitai tau. Metta mani mate mani na Nabitta nappai runtu. Yang pertama, Nabi itu sholat sunnah. De nengka nitai tau mana massempajang sunnah, apa okki bolana najama, kecuali Aisyah yang menyampaikan bahwa Nabi sholat sunnah. Iyatu apa makkeda gurutta, iya makanja ko idi mi na Puang Allah Ta'ala missengi sempajang sunnah. Iyanatu nakkeda gurutta Syekh Muhammad Nur, jamai na sempajang sunnah, gangka muallupai rakaatna. Isemua makkeda gangka yallupai, iya ko meki matinro ko wenni atau matinro ki nappa ki moto, assempajang sunnah mutlak ki. Tania tu massempajang sunnah mutlak, iya sengi sempajang sunnah mutlak, sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tajami bawa dua rakang, bere selleng, dua rakang, mabbere selleng, dua rakang, mabbere selleng. Siaga rakanna, makkeda gurutta Syekh Muhammad Nur, aja mubilang, jami bawa gangka muallupai, makkeda teko'i rakanna. Iya ko muallupai ni jumlah rakaatna, pappisau. Nama gampang ya lupa itu. Aja tabilang. Aja tabilang. Apa iya ko tabilangi engkai setangnge monrongi. Di sini mungkin ada dai, nampak guru ladde gurutta. Sebelum saya meninggalkan beliau, ada napodang, "Enak, kalau engkau terjun di dakwah, upasangakku dua hal. Nomor siti, iya napasang ladde gurutta. Aja lalo mulao ko engka mulli ko maccarama nateppuangekko makkeda meka malengi seko aja namulao. Setang namusibawa jokka." Pesanna gurutta. Ya nengka tau teppuangekko makkeda seko tu walengngi, apalagi ko makkeda, paccarama yolo seko tu wanungngi, aja namulao. Batalkan niat. Madosa ko kollau. Napasang gurutta. Apalagi ko iteppui makkeda melo mokka lao seko. Makkeda gurutta, pinaraka na iya tu mulao jokka. Kemudian yang kedua, makkeda gurutta, iya ko engka nalekko tauwe na, iya dekko mualai aja misseng. Siminggu napapikkiri gurutta de napodang. Metta mani iyaro tuli wakkutana, wakkutana pekko carana, makkeda gurutta bakkina. Iya ko engka nalekko tauwe aja mubukkai, alaki buareng onrong mupatamai okkoro aja namisseng. Iya ko tamai okkoro butuko, suro te malekko aja niko malai. Apa kapang mubukkai misseng makkeda seko nalenna tauwe, nolli siko pemangnge pasti mungngerang, engka setangnge paling ngerang seko tu, iyanatu mujokka. Tapi ini barakatna Puang Allah Ta'ala. Biasa ti upodang Bu Imam, Bu Imam, ko loki mabbaca doa, nangka perlu yalengi aja tabukkai. Itu napasanna guru. Nasaba kapang muissengngi jumellana na pasti nola setang itu. De napaja mapparingerrang, pasti naparingerrangi ko. Iya mani tu mujokka. Iya, ko iyaro, dan itu bisa, namo sitongenna, makanya ko melo ikaji, Pak, detona ini hal yang mudah sebenarnya untuk menembus, untuk tamu biasanya keikhlasan. Jami jama-jamang. Itu luar biasa. Makkedaka iya pesanna gurutta, anu sederhana sitongenna tapi luar biasa ko melo yola. Luar biasa. Hal-hal biasa, ko tama ko masigi, na baca Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Aja mupajjulekke aja tau muttama masigi, narekko de muyakin makkeda engka Nabitta duppaika, apa de tu nengka de diduppai iya tu. Nabitta engka tu duppai ummana, naduppai ummana tu. Nabitta massempajang ko bolamu engka, na makkeda tu Nabitta, sitongenna iya tu sempajang tahajud e, nigi-nigi tau moto massempajang tahajud iya tu tau mattamai kamaraku. Berarti Nabi bersama orang-orang yang tahajud di tengah malam. De nengka namabela tu Nabitta, pijama iya tu nassuronya Nabitta, de nengka namabela. Tamani bawang masigi baca iya tu naduppai ko Nabitta, nappa ko tama, pakanjaki paringerrang tama ri bolana Puang Allah Ta'ala. Bolana Puang Allah Ta'ala tamai ko masigi e. Kemudian, iya ko melo ko massu, illauno dalle mallebbi pole ri Puang Allah Ta'ala. Dan jarang orang pakai ini. Jarang. Illauki dalle mallebbi ko meki massu. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Iya ko de tulle mapala iyaro, tapassu aje abiota sebelum yakka aje tauwe massu tillau ri Puang Allah Ta'ala, iko talenga dalle mallebbi. Nabitta suro ini. Iya ko pole na massempajang, pole na massompa ri Puang Allah Ta'ala. Sebelum massu ko pantasi rumpi lampi, baca iya tu. Engka je natarongengi Nabitta, engka natarongengi, puraki napagguru, puraki nateppuangeng, mani diamalkan iyaro. Dan itu terbukti, de gaga napau Nabitta tania bimbingan wahyu pole ri Puang Allah Ta'ala. Na Puang Allah Ta'ala natimbissangi amalae, tabaca iyaro ko massuki pole masigi. Aga patakkalupa te ko massu pole ko masigi sandala. Kegani wasiwali sandala, aku nalupai dipake. Bunga motoki, ko matinroki, tapapeseddingi tengnga benni. Aja tasalai onrotta, ilolongi jolo. Dan itu dibangunkan oleh malaikat. Ilolongi. Dan onrongi ni lolo cinampa ladde ni. Tudangi pakkatobba ku mimbar pada khutbah pertama untuk mengambil khutbah kedua, onrongi lolo maka jalan. Kada ini manfaatkan dia. Kada ini manfaatkan. Tudangi pakkatobba tu mammakkoto. Engka pamalasa. Tudangi pakkatobba matinro yawa. Ya. Manfaatkan itu. Dan sini itu Pak Roma, Pak. Engka napagguru gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, bacaina, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Deceng aganna lino millau, illau yokko. "Wa fil akhirati hasanah," deceng aganna sori monri, illau yokko. "Wa qina azabannar," illau ri Puang Allah Ta'ala rumillau deceng leppa ko pole ko api naraka. Sini. "Rabbana atina fid dunya hasanah," leppa ko aja disambung ya tu. Seluruh doa yang dia baca, jangan, Pak, aja disambung, leppa ko. Deceng aganna lino millau, illau yokko. Iyatu ampai makkeda, "Rabbana atina fid dunya hasanah," iyatu paddoangengnge depa nasukkuna, depa napassukkui Puang Allah Ta'ala. Iko palliseri. Liseri iyatu, "Rabbana atina fid dunya hasanah," deceng aganna lino, illau koro. Liseri nia. Napalobba tu Puang Allah Ta'ala, atanna nasuro liseri aga nillau. Tunggu di keadaan, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar." Ah, selesai di paddoangeng. Jadi itu, padahal gurutta ro, nalleppa ko nakkoro, aja pattemu iya. Iyatu ampai makkeda magampang dibaca, nak, magampang apa, nak, okina magampang, salekna ni mawatang. Itu kan. "Rabbana atina fid dunya hasanah." Deceng aganna lino tacinna ko lino. Deceng aganna lino tacinna. Degaga koro to, idi palliseri. Meki oto, degaga koro. Meki menre maka, degaga koro. Magi niasa doa sapu jagat. Nasaba sininna isa'na lino wajib mupatama koro. Iya, itu sitongenna. Dan itu pendek, iya itu nabaca gurutta ko melodongi. Cedde ladde ni paddoangenna untuk lino, kono itu bawang. Sesudah itu semua akhirat yang dia minta. Kadang ini, Toli waramparangngi ningerang, eko makuttu tarala nukku podeka sigaga daleko pokok makunru lada pengellimu tapase, kajak ko bolana mita yanu ko majina to ka otona mita ko makanya to maji, we anakku makoto, kapaka lino maneng. Degaga ahera nillau. Padahal lokko lino cinampa ladde ni monro magi nengka nallupai ahera. Jadi paringerrangi ki, lima passalang, lima passalang agaga maladde nappasang gurutta dan itu pesan Rasulullah. Yang pertama, aja lalo na linomu nassabari mallupai ahera. Maega tau pigaui. De nengka toli gomai pura massempajang nasa iya apa millau matu, apa millau. Millau ni ero nallupai ahera. Aja lalo. Pala yolo ahera ko yang kita orang makkeda wallupai matu ahera, pala yolo. Puang alenga asagenangeng ko ri laleng kubur, Puang alenga asajangeng ri laleng kubur, Puang addampeng sininna atasalah kubur. Dosaku do padakku patau Puang, takurangi sininna amala, iyaro amalaku ko tangke tapalebbi-lebbi amalaku, illau ri Puang Allah Taala. Aja lalo nengka kita kalumpa millau iyaro. Tasuro Puang Allah Taala palicung-licung iya mala madecengnge. Tasuro Puang Allah Taala patanrei darajatta ri sesena. Iya kongkani matanre itu luar biasa. Kemudian yang kedua, aja lalo, iya napa pasang lalo gurutta. Aja lalo pakkasiwiammu nassabari muangga iya lemu matanre sesena Puang Allah Taala kedi mabela ko. Bere jamaah ikamma tuli ijama, mappuasa kammasi nappa ibanggakan alewe jalalo. De nengka nagenna amala'mu mupake lao ri sesena Puang Allah Taala, untuk tama ri suruga pammasena, nakutanya pammasena Puang Allah Taala. Kemudian yang ketiga, dan ini sangat penting, aja lalo, nappa sengla lagu, aja lalo na gara-gara pangkaukeng cedde, nassabari napessu matanre, nassabari mabela ko namo baunna suruga de to mulle limau. Kega na tau de nulle limau suruga, Pak. Nomoro siddi, engka tau de nasewa ada naliweng padanna rupa tau naliweng tellung esso. Iya nengka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellung esso itu tau iya sakkareng ko nabitta. De to gaga jamaah nasadia makkoro, sadia salah. Engka. Engka. Engka ga? Miki mita setang. Iya ko miki mita setang nasa gurutta magampang runtu. Iya nengka tau naseng alena makkeda tania bangsa naku lo millau adampeng okoro. Setang itu. Masa iya pabbere jama, ustaz topa. Alena tau kasiasi maneng ke iya lo millau adampeng okoro, engkau toko alena massapeda ni. Tania bangsa naku lo millau adampeng, alena mi mesti millau adampeng okko iya, setang ni. Magi Iblis na de namelo suju ko Nabi Adam, nasaba naseng iya de namatanre Nabi Adam. Kemudian yang ketiga, yang keempat, penting to teksengngi. Makkeda gurutta, aja lalo na. Ini pesanna gurutta, aja lalo na, narekko engka amala mupigau, aja lalo narekko engka amala mupigau, naleppakengngi lillamu, mupaui aja lalo. Cukup Puang Allah Ta'ala naiko bisa. Aja mupau. Iya tu deceng ko tuli ipau, mesa ni kura dena tattamba. Degaga deceng yamalkan tuli ipau, nasabari tattamba, kecuali untuk mengajarkan kepada orang. Kecuali pak guru tau, ipodangi tau, dia namalkan tu. Iya tu ditolong apalah, tapi aja kumelo ko banggakan di lalo. Subuh lalo ya. Ini juga berat. Kemudian yang kelima, merek-merek ini, iyako tau sitengnga-tengnga mi makkeda gurutta, merek gitu. Iyako dena makanja atau atinna tau lao ri Puang Allah Ta'ala, makanja aku sewana lao ri Puang Allah Ta'ala, merek dikasih napakengka. Aga makkedai gurutta, aja mujokkangngi. Oke, aja mujokkangngi lino narekko de natama ri laleng jihadna Puang Allah Ta'ala. Marejji sitongenna, tapi engka mato lalenna namagampang. Aja mujokkangngi lino. Bettuangenna aja musalai bolamu na, narekko de naniat jihad lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu cara meki lo pasae mabbalu, aja tajokka narekko de napura taniakeng untuk dalle halala'na Puang Allah Ta'ala. Mammagi-magi nawedding napabbarakka, napatama suruga ero dalle. Iya kokko mopi pasae na masalah memang na. Mega pabbalu kapang ko di. Mega pabbalu. Alhamdulillah. Iya ko tapajokkai batena Nabitta mabbalu, de nengka tarogi, Bu. Dan sejarah ekonomi tidak pernah mencatat bahwa perekonomian yang dibentuk Rasulullah itu melincik, tidak. Justru mabelai te polokko Nabitta pai rogi. Pekko batena Nabitta mabbalu. Iya ku idi mabbalu, melomi siesso na tappa to sogi. Itu ripake, pekko carana iya siesso na mega lolongengngi. Urusanna baja letti. Yang penting esso mega lolongengngi. Iya ko Nabitta de. Ingat, tengngerang ya, drama kehidupan ini tidak pernah berakhir sebelum kita meninggal. Mate pi nappa cappu, de nirissengngi perjalanangnge. Iya ko engka tau mabbalu napake batena Nabitta, tacoba dia mamalkan. Rewekki tapabbelle narekko de na nakko. Ko tulle mummulai, napassue pa, aja to kubai napassue. Iya ko engka aga balu-balutta masolang tapangolo-yolo. Nabbalu kaniki nangka bonya, tapangolo-yolo iya untuk bunriati. Magi, magi, Pak, kenapa sekarang de nabbarakka atutungangnge, Pak? Magi na mega aga-aga dalle ipoleang na hampa kehidupangnge nasaba ko lokko mi kalasemmi tau nangka gaga lolong. Itu yang banyak. Itu kan. Mega tu tau nakalasemmi te na malolong. Mega. Pakkalano toi madari. Iya. Magi na marejjingi pau tongengnge, Pak, nasaba malaeka'e koro, okiro monro barakka. Na marejjingi pau tongengnge ri sesena tau matanre na passunna. Pasti marejjing na pau tongengnge. Iya nangka tau marejjing na pau tongengnge luar biasa itu godaan. Syaitan itu luar biasa. Engka iya ko ini meni bawa gangka iya leta, iya ko marejjingi tau pau tongengnge. Pokoknya itu monro. Degaga tau mabbelle kecicep, Pak. Iya ko mabbelle iye, pasti sisambung iye. Niki mita, tacoba di, buktikan sendiri. Mabbalu. Iya ko makkeda de pegau saro. No? Iya pegau saro ko makkiro. Mau modala'na de tu nadampi. Tapi engka pilaleng matto, makkeda de engka naji tu musaro, de na siaga. Weddinni palaku, tellu rupa ko pabbalu, nomoro siddi mabessa, nomoro dua malabo, mabessa, malabo, mappasiko. Magampang mui. Mabessa, malempu, mappasiko. Iya ko mabessa, iya ko engka gaga tau melli, tatambaiyangngi taccede. Iya ko de tatambaiyangngi, paddoangeng taling. Doakan dia selamat. Kemudian yang kedua, malempu. Tapau tongeng, makkeda siko je walliangngi he. Ko mi ko pasaro ka, jangan pasaroangnga. Walli ya tu warra, siko walliangngi ko Sidrap, siko walliangngi ko Pane he. 5000 walliangngi. Saya kan pasaroangnga. Makkeda melo ko bali ko 5500, makkeda, tambai ki cede. Ka halal lah. Iya, ko makkeda, Allah sabuna, tawari ta makkeda, ise de ga usaro ko maki tu mabelle itu. Makko tu Nabitta mabbalu, modala'na mi napau. Yo ku idi, de ni modala'na to. Modala'na mi tu napau Nabitta, ga tu di seko walli. Lena saro saya pasaronga. Ko diro makkeda, we seko mi dia di itu, makkeda Nabitta, itu nasaro lagi. Ya, ko dega nasaro makkeda Nabitta, engka mo saro na yolo ya alami itu. Dan itu yang dilakukan oleh Ibrahim bin Adham. De nulle. Taralai sulara, engkani saro 50.000. Engka baju-baju menang lite, rogi 20.000, makkedai, rogi je, de nasiko modalana. Rogi ka tadi, alani kamu nak saroko dari 50.000 alani itu pasti dakkaton. Marejjing. Iya, dulu makkeda perikantung idimu, mulewa. Jangan tina kau malah. Ini tuh. Dan ini yang berat. Kemudian pesan penutup, engka tellu agaga talokko Nabitta. Iya ko dega tulle mala cara matu, iya tona tala sendiri. Engka tellu agaga talokko Nabitta. Nomoro siddi, iya tu Nabitta, De nengka, de gaga aga-aga de nasikkiri narekko nakatenni. Batue masikkiri, palapa karoma terri, nonroi makkatobba Nabitta terri, palapa karoma, nasapu mani Nabitta nappa paja terri. Onrona makkatobba Nabitta wettunna lette mimbar, napalette mimbara'na ero palapa karoma, nonroi sada Nabitta terri ya. Batang kurma itu nasapu Nabitta nappa paja. Engka to aju melo isanre Nabitta na de nadati, loro iyaro to aju lo tahang ko tahang lekke Nabitta. Bettuanna aga? Aga sitongenna maknana nike ku kehidupan. Makkedai tau panritata, iyako engka tau makanja sikkiri'na, na makanja teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala, degaga aga-aga nakkatenni tu de napolei barakka. Iyako hallala egaga tuli takkatenni, na iyaro tatimpurangngi ana'ta, iya tuli mai naddakkeri barakka, tama anreni lolo barakka, madeceng iya tu ana'ta. Iyako marepa iya limae mala anu harang, nappa itimpu ana'e anre, tama ko ana'na itu makkasola to iya. Bettuanna aga, iyako tau makanja, teppe'na makanja tuli napake massikkiri, iya limae, Pak, tuli pake massikkiri, iyanaro tapake massikkiri itu barakka iya. Kemudian yang kedua, bettuanna iyo na maknana iye, tapabbiasai aleta, de naleppa polo ko anu madeceng. Kapang leppa iye pangkaukengnge, iye tasubu iye limatta ko anu makalelleangnge subu iye. Iye matae we, setiap kita menatap anak, iyanatu ampai napagguruna gurutta, iya ko meko matinro mutangnga-tangnga iye anakmu, illau dongeng. Jara kapang idi pigau budi. Ko meki matinro nita ana'e, sita ana'ta, engka tu paddoangeng napaggurung gurutta, "Rabbi habli minas sholihin." Ibaca kapitu, nappa iwerrungeng tujunna pallawangenna anninna nana, bacangi salawa katellu, nappa ibaca iwerrung okko tujunna pallawangenna anninna nana. Baca to kapitu, "Rabbi habli minas sholihin." Tapi makkedai gurutta, iya baca paccappurengngi, papole laleng muala ko nappase'na. Aga iyala pole laleng, ingngerangngi iyaro tau makanja'e madeceng okko lino nasaba paddisseng atau barakka agama, ingngerangngi iyaro mupatamai okko ri laleng millauwi ri Puang Allah Ta'ala, iyaro nappase mupake mabberru. Kade Puang, iyaro sipa engka tama koro barakka pura talengngi iyaro tauwe, tapalettekang lokko bijakku to pappada toha iyaro. Iyaro tillau. Itu apa sitongenna nasuro gurutta ke ko majjamaki siba, iyatu iya ko makoro, iya ko sibaka gurutta maladda, paddoangeng, paddoangeng. Engka profesor eo majjama, pasti tu. Majjama ubau limanna willau barakka'na. Engka barakka okko dena upura tega talenga barakka. Pada saat mencium tangan itu namanya sujud syakara, sujud wikar. Baui limanna nappa ilettokang ati, pokongka wija talenga, talengi paddissengeng pada iya. Sappa iya ro tau matanre paddissengenna ro. Gurutta, ko mate ko, ko sengka gurutta. Ya ko majjamaki biloi barakkana koro. Paddoangengngi iya sudah hati itu tembus kepada Allah. Kadang iya sei lawan iya, iya lupai tapi Puang Allah Ta'ala napatama. Dan itu akan dia tersimpan. Itu si teman itu mau barakka. Kemudian yang kedua, engka aga-aga yang nggak sepele, yang nggak biasa tuh, tapi luar biasa. Iya, ko motoki kuelei, ko motoki kuelei, ko pura massempajang subuh atau ko sebelum kita sholat subuh, iya ko motoki itu. Engka tu nengka namanyameng pappeneddingi taccinampe. Engka tu nengka namanyameng pappeneddingi. Iya ko engka bettuanna engka anre ini mati engka aga tappa manyameng seddi pappeneddingi, tausahakangngi millau doang itu wettu itu. Dongengngi sa engka wettu tertentu pada saat melakukan hubungan suami istri, nasuro gurutta lebbi limatta, makkunraie, nappi pattulekka lima roane, limanna roanewe, lima ajona, napajjello lima taunna, nappa nabaca paddoangengnge, tellu rupa paddoangeng nabaca. Tapi mega tau makanja leppina, makanja jellona, dega ningerang. Cukup baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, illau jokko ri dalamnya. Engka tu nengka namanyameng pappeneddingi cinampe, masuri gurutta di dalam sholat itu, pada sujud terakhir illau. Engka nengka tu namanyameng, makanya engka nengka wettu tu nalengi Puang Allah Ta'ala manyameng pappeneddingi illau doang, itu manfaatkan. Kemudian yang terakhir, aja lalo hidalanna siessoe na de nengka taillau doangengngi Nabitta lolongeng asalamakeng. Aja lalo na de nengka tassalawa ri lalenna siesso, takhususkan khusus lao ko Nabitta di luar dari salat. Di luar dari salat. Arepatanna millau doang Nabitta nawedding nalengi barakka pole Puang Allah Ta'ala. Jadi itu babu. Engka siddi tau panrita pole Jawa Timur, namanya Kiai Hasim Ad-Dauri, biasa siruntu okko Makassar, namanya Kiai Hasim Ad-Dauri. Iyaro Kiai Hasim Ad-Dauri, salawa mi napake. Naseng de gaga upake na sangadinna salawa. Siddi mi bawang. Dan sampai hari ini masih dikenal. Salawa mi bawang napake. Tabayangkan di makkeda salawa, mabbura salawa mi napake. Anakna terri, melo pammekkoi salawa mi napake. Makkanangi maccarama nengka anak terri, salawa mi napake nammekko. Sirupani Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mitai tau buang, iya toni nabaca, na makkeda de mapeddi iyaro na. Lao wewaini, de toni mapeddi. Salawa mi napake, de gaga nita de na tau tane makkedaka. Iko carata mamalkan salawa. Naseng iya nakko salawa mega polokko atimmu, iya to mega massu ri cappa lilamu, iya tu mancaji mappedeceng tu. Agi-agi mugorengngi, salawa mi. Untuk bahas khusus salawa, insya Allah besok malam, khusus salawa mi melo pangolongengngi, makkeda aga sitongenna ise'na ero salawa. Iya parellu nasaba iyaro Nabitta, bersalawat kepada Nabi, kepada Rasulullah, itu sitongenna mega rupanna. Tapi engka kekhususan salawat, bettuangenna iya mi melo pangolongengngi nasaba ini malam, sitongenna de lau, de ubahas ladde tentang masalah salawat. Insya Allah, aga sitongenna hikmana salawat sibawa aga ise'na. Kega wettu dipake na makanja, aga to barakka'na biasa naruntu gurutta, iyaro mudah-mudahan malampe sunga nawedding siruntu napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.